2017 khof-anr saqlaq lor arjeq hawr-eu saqlaqma miqbyav Switzerland mirkhanq-anr dawqdae gha ir-euq mae. Haeq heu-aq, Switzerland mirkhanq-anr-euq pu gawqjawq baqghaq-anr tsovtaq-euq pu nga arlawq. Ghaqlawq-anr jawqlawr jawrlawr gawqjawq nae javjawq taq gar pu tsovtaq-euq mae. Heuyamq lafkhoer Aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq lar baebae-euq aqyuif aqtsu deuq-anr yamawr-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Switzerland mirkhanq-anr jawr-eu aqdui Aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqlar-eu tsawrhaq deuq mae. Saqlaq lor arbaeq hawr-eu marma lor miqtseuv aqnyaf dzerzaq jeqha meuq-anr Aqkaqzaq naeq-aer 14 khof byanni Miqyaer-euq gar mr yaf-euq mae. Saqlaq lor Pirteuq hawr-eu marma lor Lurta maqngeur nar aqma Lur, Taiq mirkhanq-anr 1959 khof-anr larkeuv-awr nae, sarjax zif-eu lafkhoer Aqkaqzaq naeq-aer Miqyaer-euq gar mrlar-euq mae. 18, 19 khof mr khawf laf ngae, 1977 khof-anr saqlaq lor Pirteuq aqcawq nae bibeuv saef-awr, aqma Lur yawqha mirkhanq-anr ghofjawr le-euq mae. Saqlaq lor arlaeq hawr-eu marma lor arba, Aqkaqzaq naeq-aer heumyav khof mr yaf-awr nae, aqyawfnyaf-euq zaq daefle ngae maqlov-eu mirnae, yawqha-euq jawrkhanq-anr ya ghofjawr le-euq mae. Haeq ngar Switzerland mirkhanq-anr jawr nae, Fritz hawr-eu Ruth arlawq, marma lor Lurta naeq-aer yawfluf-eu ma. Marma lor Lurta Taiq mirkhanq-anr lar-awr nae Miqyaer gar mrlar-eu laer lar ngae, 1959 khof-anr lar-awr nae, aqyawfnyaf khaqdzerzaq, aqyawf-euq khaqdzerzaq heughaq yawshuif ghaq nga. Miqyaer gar mr, Aqkaqzaq naeq-aer Miqyaer gar mrlar laer lar gar, aqyawf-euq khaqdzerzaq jeqha meuq-anr maerhar kaq-anr bibeuv saef-awr nae, aqyawf-euq lmqbymr nymq-mr jeqha meuq lafkhoer javluf mae. Teumirnae, aqyawf khaqdzerzaq shir-eu nar ghofle-awr nae, Fritz-anr par danqdzaq-ir par-awr nae, aqyawfnyaf-anr guiqlanq-anr noeqmuiq nya. Ngaq-euq khaqdzerzaq shir-euq khoer-aq, garkawv zawr-aer kan-eu tiqjeq mir-a. Aerkhawf, yashir-euq khoer-aq, yawqngaef maqngeur-a. Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni, saqlaq Pirteuq aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr damq-awr yashir-euq khawf, arpoeq bifmanr tsanr mae. Haeq ngar Switzerland mirkhanq-anr jawr nae, saqlaq lor arbaeq, arlawq, Robert hawr-eu marma lor miqtseuv May naeq-aer jawrluf ma arlawq. Nawnyaf Aqkaq dawq ngaeq nya ma siq laq? Laftsaf tsaf ma. Nawnyaf Aqkaqzaq-anr dawqcawq puq ma laq? Aernaeq-awq. Siqnya ma. Aqkaqzaq yawqghaq-anr navluf-anr yawr mawf mawf mir-a. Aqda Miqyaer yawr cawba-eu mirnae yawqjeq navluf mrnya ma. Aerkhawf ni awrlov lof-aer mrluf ma. Ghawqmya jeq khawf, tsawrmyanr deuq ngae yawf, ghawqmya jeq maqpar siqnya-eu, par mawf mawf mir-a. Aerkhawf ni terkhav yaqlar paq maqsiq. Teumirnae mirtsaq khoertav maqmawr nar baqlaf taf tif-anr mawrler taef-a arlawq. Nar, nawqli Daniel nar aqyawf paq laer arlawq. Nar aqbur nar, Helena nar aqbur miqgeuf laer kur-eu beu arlawq. Nawr jir arcuiv aer ma laq? Ni ngaq Aqkaq dawq uqduq lafkhoer arcuiv maqpar taef-a. Aerkhawf, nuirmanq lafkhoer ya. Yawmuiq mir-a, yawmuiq mir-a. Haeq ngar Switzerland mirkhanq-anr saqlaq lor arlaeq arlawq, Freddy hawr-eu marma lor arba Rose naeq-aer jawrluf ma arlawq. Lavtsaq tsaq ma. Nganyaf Hoqsaqkaq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr Miqyaer-euq garkawv heumyav khof maeqlar-euq ma. Ngaqbur nyiq ghaq-aq, pu-anr huiqlar-euq mae. Aerkhawf, ngaqli arsaer maqlof-aer daefle-euq mirnae, Switzerland mirkhanq-anr ya ghofle-euq ma. Heu-euq lafkhoer, Miqyaer ngaq paeqzaq-anr mqtav-euq guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq laf-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr sharnya mae. Shar nar-aq, Miqyaer bifnaeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq, guiqlanq bifmawf-eu Miqyaer mae. Aqkaqzaq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur. Ngar aqkaq dawq maqpar siqnya-aer mirnae, ngar aq-anr kidawq lafkhoer mr ma. Ngar nawmaf-anr dawqcawq yarpuq mirnae zawr-aer laqkhaq caer mir-a. Ngamaf uqshoe hawq dzaqdzaq ngae, nawmaf-euq tsawrmyanr hawr-eu nawmaf-euq garkawv yagaq ngae, noeqmawr duidui mir-a. Noeqmawr taef maqngeur, nganyaf nawmaf gharduq guiqlanq khawf shar cawq luf ma. Ngar noeqtmq-eu jeq-aq, nawmaf Kali-euq lafkhoer huiqlar manqlar-awr, aqkar tiqnan Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi yamawr dzoer taef-a laer noeqtmq-euq ma. Saqlaq lor arjeq hawr-eu saqlaq ma miqbyav, Switzerland mirkhanq-anr ir-awr, ghaq yawshuif shuif-aer za-awr nae ghoflar-euq mae. Aqyawfnyaf aer-eu, aqdui aqyawfmaf-anr noeqpoeq noeqmuiq paq-aer ghae-eu uqtaf, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nga laer aer-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae huiq-eu khaerdawq biftaq-euq lof-aer cantae-euq gar haw-awr, aqdui khawf khaerdawq heu-anr mrcaw-awr, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni mr kar-eu. Maqtaeq deuvma 28, deuvzaq 18-anr nae 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf, ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov, aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq.